Sè è masjid ro, Ka', ro. Sagodhungan, jo. Mangkana mon sampèyan mangkat ka acara, lambat marghâna kassa masang beddhâ', torot. Lakar kennengnganna perhiasan, ro, Ka'. Pong ghi' ngodâ lè pel-pel pèpèna dâ' iyâ. Nèka jhâ' pèpèna tho' bârna lèma', konèng, dongker, bungo, beddheng. Pala tao rèng tantem ka bhungkana ajâm, ro. Alis polana sè alis, sè kanan masang satengnga jam, sè kacèr sè èpapadâ'â bân sè kanan, po'lot cellang dâgghâ èlang koncong. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan, berputar. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Ya padâ jhâ' la tarètan, Ka'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayah. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Khodri sè sanget abdhina amolja'aghi, abdhina ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Syaukillah, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Faizur Rahman, ajunan Kyai Haji Abdul Ghafur, ajunan sè molja Kyai Sauki, ajunan Kyai Haji Minhaji, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Haji Taufikur Rahman, ajunan Kyai Rasyid, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Alawi, bân dâ' sadhâjâ para kyai sè ampon hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo pinè' seppo, secara khusus jajaran tokoh masyarakat yang hadir pada kesempatan malam hari ini, dan juga secara istimewa sahibud da'wah wa sahibul manzil, yaitu Kiai Haji Asy'ari, Magister Pendidikan, beserta seluruh jajaran majelis keluarga, bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin bân muslimat sè èmolja'aghi sareng ajunan Allah. Alhamdulillah, kalabân taufik, hidayah, ma'unah, inayah, è kasempatan mangkèn kaulâ sareng ajunan bi' Allah ètakdir alèngghi apolong è dâlem kabâdâ'ân sehat, Dâlem kabâdâ'ân saè, sè ca'èpon ghi' bhuru sè hadir langkong 1000, ngghi. Samoghâ'â along-polongnga kaulâ ajunan è kasempatan malem mangkèn ka'dinto bânnè coma apolong è dhunnya bisaos. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpapolonga polè è ajunan Allah dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ mandhâr apangghiyâ polè è sowarghâna Allah. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè abhâkta èlmo. Sè èlmo ka'dinto sareng ulama èpadâ'aghi kalabân nur. Mangkana, "Minadz-dzulumati ilan nur," dâri petteng èghibâ ka tèra'. Adz-dzulumat, kapettengan-kapettengan nèka ca'èpon ulama al-jahlu, budhu. Sementara an-nur nèka ca'èpon ulama al-ilmu. Sehingga èlmo ka'dinto persis kalabân lampu, kalabân lampu kaulâ ajunan bisa abhidhâ'aghi antara mèra kalabân biru. Akadhiyâ èlmo sè bisa adhâddhiyâghi kaulâ panjhennengngan bisa abhidhâ'aghi antara hak kalabân batil, antara saè kalabân ta' saè. Mangkana, salama manossa ka'dinto ghi' kasokan ngajhi, insyaallah kaulâ bân ajunan, ompama bâdâ kakalèrowan, kakalèrowanna bi' Allah bhâkal èsapora. Amin, Allahumma. Bân insyaallah salama kaulâ ajunan ghi' kasokan ngajhi, insyaallah kaulâ ajunan pagghun dâlem kabâdâ'ân kasaèyan-kasaèyan. Amin, Allahumma. Lebbi-lebbi, Bapa' Ibu, è zaman samangkèn, di zaman akhir, nèka ada dua pemahaman yang sudah mulai menyusup kepada pemahaman kaulâ ajunan masyarakat Madhurâ. Yang pertama adalah pemahaman Syiah. Yang kedua adalah pemahaman Wahabi. Bhunten, dhân kaulâ ta' agangguwâ sè laèn, silahkan èyatorè. Sè andi'â paham nga' napa bhâi, ngabbher padâ, arangka' padâ. Sè penting, kaulâ bân sampèyan ta' osa ro-kalèrowaghi, ta' osa la'-sala'aghi. Jelas, ènggi? Artèna la padâ bi' partai, dhing dhibi' alem, sè penting dhing orèng jhâ' bâ'-jhubâ'aghi. Dhân kaulâ bhunten, ta' orèng akonnot sobbhu ta' akonnot, bhunten ta' napa, jhâ' bâdâ hadissa, tarawi 8 ènggi, tarawi 12 ènggi. Empèyan akonnot sabellum ruku', konnot samarèn ruku' ènggi, sè adâ' hadissa sè ta' abhâjâng sobbhu rowa. Kan ènggi, Bu? Lah, cuman yang meresahkan, yang pertama, ada salah satu kiai yang ceramah di tempat yang sifatnya nasional, di tempat itu malah dengan gampang menyatakan bahwa agama Islam itu bukan agama yang sempurna. Nèka kaulâ bân sampèyan mungkin la onèng kabbhi ro' HP, ènggi, Ka'? Mangkana HP nèka mon tadâ' filterra bahaya. HP nèka bânnè coma canggih bhuru, bânnè coma bisa ajhelling Kholil Yasin. Kholil Yasin nèka mon è HP-na rajâ. Man lèbât jhâ' ngembhuk kènè' èko. Jhâ' ghellâ' pentong bân HP dhibi' ko' aghi, Bu. Salala Kholil Yasin nè'-kènè' èberri' mik-mik ka cè' rajâna. Kapan ètegghu' pas ta' ètemmo sè kemma sè cèthak, sè kemma sè mik, kare. Èko mik adâ' sè kènè'an, ghi. Bân cèthakka para' padâ. Pon ta' napa bânnè mik ka sè kalèro, orèngnga sè kalèro. Kènè' ghâllu. Kèng ghulâ acarèta man-ka'emman, ghulâ kènè' nèka ontong, Ka'. Ontong polana kènè'. Mekkasân, Sampang, Sumenep nèka ri'-bâri' ngècegghât kodhu èvaksin. Ghulâ cè' tako' ka jhârum. È compo' biyasana maksin ghulâ. Arapa mè' aghellâ' sampèyan? È Sampang dhân ghulâ toman èyambâ' èpamaso' dâ' ka kantor bupati nè. Mobil, sepeda kabbhi maso', napa-napa polè kendaraan bisa keluar. Orèng ta' bisa keluar, ètepel kuda bi' polisi. Sè maso' kodhu avaksin, termasuk ghulâ bâkto nèka maso'. Bân mobil ta' nèng keluar dâ' remma ca'na ghulâ. Jhâ' bânnè kèng ta' ellem, kèng tako' ghulâ ka jhârum. Mon ka jhârum tajhem nè tako', mon sè lo' patè tajhem ka santan. Jhâ' ghellâ', Bok. La kabbhi orèng nèka tadâ' bisa keluar. Ghulâ keluar dâ' remma, jhâ' ghulâ surban pas ètajâ', èrèt koca pas pamèrèng ghulâ pas nyaladâr ka bundhâjâ, ka. Bi' polisi ghu ta' pas ètorot ghulâ, laèn èstop ghulâ ta' èstop. Ngara'nya ghu na'-kana' kènè' maèn lèker. Ontongnga nèka dhâddhi rèng kènè', Ka'. Salaè compo' ghulâ makè la abit ca'na nè'-binè' ta' napa polana dhemmang, Bu. Mara jhâ' ghellâ', Bu. Maksotta nompa' sepeda makè la abit, bân sepeda ta' sèkè. Kèng karo ta' nyamana dhâddhi rèng kènè' nèka, mon apidato ghulâ sandal nolè èlang, Ka'. Bi' na'-kana' èkamaèn nyagghudhi kancana ngarap lan nèka. Tako' mangkèn-mangkèn la èlang bâdâ è lowar dhi' ghulâ sandal. Nolè èlang dhi' ghulâ sandal nè. Enten ta' kèra kèng èkala' orèng, jhâ' rèng ta' cocok okorna ka dhing orèng polana nè'-kènè'. Kèng bi' padâ kènè' ka sè nyagghudhi kancana èkamaèn. Yangkoy, yangkoy, dè'. Tao dâ' emma sè tètèko' la èlang la. Tapè ta' napa jhâ' ghulâ sadhiyâ sandal duwâ'. È mobil sandal bâdâ ghulâ, Ka'. Asiap, polana la biyasa èlang. Èngghi tèghâl makè èkala' la kala' èngghi. Mungkin na'-kana' kènè' ta' apa-apa, kèng mon sè rajâ sè ngèco', billahi ta' halal engko'. Enjâ' kèng nolè ghâllu ghulâ sandal èlang nè. Nolè sandal èlang ghulâ kawan, enjâ' dâ' emma cang ghulâ. Apa kèng nyagghudhi na'-kana' yangko. Pon, saya lanjutkan, ghi. Jadi, dia itu banyak sebenarnya bahasa yang dinyatakan. Ada yang menyatakan kalimat la ilaha illallah masuk surga gak masuk akal. Dari pemahamannya seakan-akan menunjukkan Siti Khadijah mempunyai agama Nasrani. Salah satu yang saya garis bawahi, agama Islam adalah agama yang tidak sempurna dan masih perlu disempurnakan. Lè, nèka mon sampè' maso' ka pèkkèran kaulâ bân sampèyan, secara tidak sengaja akan menumbuhkan perasaan ragu dâ' kaulâ ajunan tentang aghâma sè bi' kaulâ bân sampèyan ka'dinto ètegghu'. Padahal saratta orèng andi' aghâma nèka kodhu mantep, kodhu yakin. Wah, Kèyaè ghu bârâ' ghi. Bhunten, mon sè ghântheng lèbât naghi nambu kaulâ, Kèyaè. Ngabâs ka sampèyan kabbhi dhâggi'. Bânnè karo sandal kaulâ makè dhing kèyaè naghi tegghu' sandalla. Ya Rabba bil Mustafa balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Asareng. Ya Rabba bil balligh waghfir ya wasi'al karami. Saraita min haramin lailan ila haramin kama saral badru fi dajim minadh dhulami ya Rabb. Balligh waghfir. Ya Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, ketika bâdâ dhâbu Islam adalah agama yang tidak sempurna dan masih perlu disempurnakan, dhâbuwân ka'dinto ketika èparèngaghi bi' kaulâ ajunan, secara tidak sadar kaulâ ajunan pastè andi' parasaan ragu kalabân aghâma sè bi' kaulâ sampèyan nèka èkaandi'. Padahal saratta orèng aghâma ka'dinto kodhu mantep. Mon ta' mantep, berarti kaulâ bân sampèyan aghâmana sè ta' samporna. Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, saya garis bawahi, Islam adalah agama terakhir dan Islam adalah ad-din nasikhun li jami'il adyan, bahwa agama Islam itu adalah agama sempurna dan mengubah semua agama-agama sebelum Islam. Dan Al-Qur'an adalah kitab yang paling sempurna. Lè, mon mangkèn kan dipertanyakan, Qur'an tidak relevan. Kalau ada yang menyatakan Al-Qur'an tidak relevan, ta' cocok kalabân kabâdâ'ân zaman, nèka bânnè Qur'anna sè ta' cocok, otekka nèka ta' onèng èngghi napa èngghi? Qur'an, kèn, saya bicara Qur'an, ngghi. Qur'an nèka kètab terakhir. Kalau kètab terakhir, maka kètab nèka kodhu samporna. Bân kètab nèka kodhu lengkap, karna ta' mungkin èghâbây kètab terakhir mon kètab nèka bâdâ kakorangan. Èngghi napa èngghi? Dan Al-Qur'an adalah mukjizat Kanjeng Nabi sè palèng rajâ. Kanjeng Nabi nèka mukjizatta bânnya', Ka'. Kanjeng Nabi bisa nyèbâ' bulân, bisa. Kanjeng Nabi bisa makalowar aèng dâri antara ghârighi', Mangkana ca'èpon ulama, "Alladzi yanba'ul ma' min baini banani." Bisa makalowar aèng Kanjeng Nabi dâri ghârighi' nèka bisa. Tapè mukjizat sè palèng rajâ Kanjeng Nabi bânnè nyèbâ' bulân, bânnè makalowar aèng dâri ghârighi'na Kanjeng Nabi, tapè Al-Qur'an. Aponapa mè' Al-Qur'an mukjizat sè palèng rajâ? Mon mukjizat Kanjeng Nabi sè palèng rajâ bisa nyèbâ' bulân, Kanjeng Nabi wafat, sè nyèbâ' bulân marè. Mon mukjizat sè palèng rajâ makalowar aèng dâri ghârighi' astana Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi wafat, mukjizatta tadâ'. Ketika Al-Qur'an ka'dinto mukjizat sè palèng rajâ, maka Kanjeng Nabi sèdhâ sampè' mangkèn mukjizatta pagghun dâpa' dâ' kaulâ ajunan. Mukjizat nèka artèna sè bisa maapes ka orèng sè ta' endâ' ka Islam, bahwa Al-Qur'an ka'dinto dâri Allah. Dhâddhi, Qur'an nèka maapes dâ' ka orèng, karna tadâ' orèng sè bisa aghâbây kalabân Al-Qur'an. Ponapa'an saos keistimewaan Al-Qur'an? Yang pertama, Al-Qur'an nèka kan muncul ketika pada masa Nabi Muhammad, orèng sè palèng hebat nèka sè ahli syair atau ahli syi'ir. Makanya Qur'an datang, kalimat-kalimat pertama datang itu pasti berbentuk syi'ir. "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas." Kalau nas, nas kabbhi. Kan mon syi'ir sanèka. Èngghi napa èngghi? Padâ nabi syi'ir arèng lao' embong ri'-bâri' ro. "Ghellâ' kaulâ bhâjâng è langghâr, kèyaèna sanget sabbhâr, kapan aruku' sarongnga ghâgghâr." Iyâ, kan? Ghâllu, Ka'. Mon syair kan sanèka. Èngghi. Makanya Al-Qur'an itu yang pertama, sudah memenuhi i'jaz kepada ahli syair. Tadâ' kalimat sè bisa lebih bagus dari Al-Qur'an. Sè nomor dua, Al-Qur'an itu adalah satu-satunya kalimat yang dibaca berulang-ulang tidak bosan. Makanya, "Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu, sama'uhu." "Tanazzaha 'an qauli wa fi'li wa niyati." Amin ya Allah, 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 amin ya Allah. Napa kalamun qadim? Kalam qadim itu adalah kalam yang paling awal. "La yumallu sama'uhu," yang didengarnya itu tidak bosan. Selain Al-Qur'an, kalau sudah diutarakan, èkabâlâ samangkèn pas lagghu' èkabâlâ polè, sengka sè ngèdingngaghi. Èngghi napa èngghi? Telah terjadi kecelakaan di tol Jombang atau di tol Nganjuk menuju Surabaya, dua korban tewas bernama. Pas dhâggi' baca polè, terjadi kecelakaan. Baca polè, terjadi kecelakaan. Ngèdingngaghi lèma kalè bhâi ontep. Èngghi napa èngghi? Bagi warga yang tidak vaksin, maka akan dicuri sapinya. Umpama. Nèka kèng conto. Ongghuwân nèko. Becce' sa'-kasa' ghulâ rèng Bhângkalan, Ka'. Dhâggi' bângko pas dinna', dhâggi' mon ghulâ sono pas ghulâ lagghu' èpanggil polisi. Ghulâ mon panggil polisi ta' kèra atolè, jhâ' nyama ghulâ Kholil. Coba kalau ada berita, yang tidak vaksin akan dicuri sapinya, yang tidak vaksin akan dicuri sapinya, yang tidak vaksin dicuri sapinya. Èbâca 10 kalè bhâi sengka. Èngghi napa èngghi? Al-Qur'an. Inilah i'jaznya Al-Qur'an. La yumallu sama'uhu. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Tobuk napa bhunten? Kholil Yasin. Tobuk iku sapa ngoca'? Sapa ngoca' ghi bhuru, ya? Sare-sare soro molè kaadâ', ya. Cè' dâ'iyâna rèng dinna' rèya. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Makè èbâca'a 15 kalè, bhunten, atè nèka ta' aromasa sengka. Nèka Qur'an. Nèka i'jaz. Adâ' bâcaan laèn sè èli-bâli nèka ta' sengka kecuali Al-Qur'an. Bâdâ sè laèn. Torè buktèyaghi pola sampèyan andi' bâcaan sè èbâca li-bâli pagghun ta' tobuk. Adâ'. Èngghi napa èngghi? Adâ'. Tapè mon Al-Qur'an, bhunten, sajân èbâca sajân saè, sajân èbâca sajân saè. Itulah Al-Qur'an. Mangkana ca'èpon Gus Dur, "Al-Qur'an qadim, wahyu minulya, tanpa tinulis bisa diwaca, iku wejangan guru waskita, dan tancepake ing jero dhadha." Arami cengngeng, Ka'? Ta' ngartè. Artèna nèka ta' onèng sampèyan? Ah, iyâ padâ èngghi. Nyagoreng Pasuruan dâ' rè mengko', Bu. Cè' la paddhâng Bhângkalan. Kan Bhângkalan padâ Madhurâ, padâ bi' sampèyan, Ka', ta' èngghi? Kèng Bhângkalan nèka bun bârâ', sampèyan Madhurâ palèng tè. Kèng orèng ta' parcajâ mon ghulâ kabâlâ rèng Madhurâ, polana mowana nga' rèng Arab, kok. La sampèyan cocok, kè. Sampèyan makè bân malem hadir ka pangajiân ghulâ, bagus sampèyan. Ghellâ' rowa jhâ' entar kèya kemma ghellâ' sè ngoca'. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau pakai bahasa Sumenep, Al-Qur'an soccè, dhâbuna Ghustè, ta' ètolèsè, èbâca ngartè, dhâddhi paèmot, ma'lè ngastètè, torè tamennaghi è dhâlem. Torè tamennaghi è, ya Rasul, salamun, ya Rafi asy-sya-, atfatan ya ji. Ya uhai. Ya uhai. Nah, nèka makè la lagu saè, ta' èngghi, Ka'? Nèka mon lagu, Ka', lagu tapè bâdâ artèna, ka atè nèka maso'. Jhâ' rèng mangkèn na'-kana' alagu asandhilân, bânnè sanèka laguna. Parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' takellem. Parcoma abur-lèburân, mon èlamara ta' ghellem. Ngasik. Sapa ngoca' asik, yâ? Ajiyâ, maburu ayat mathetteng cengngeng kapan èlaguwi asik, yâ, kok, Ka'? Allahumma sholli ala Muhammad. Yâ, mangkèn na'-kana' mon alagu, "Kalamon dhika ta' nèser, kalamon dhika ta' senneng, anapa mè' ghi' ajhulu tana?" Ngakopa' ongghu kakè, Bu. Ku teppa' ka rèng binè' apa dinna' rèya? Ajiyâ, pana lagu, pas saè, ko. Arè ghu-lagghu ca' onjhâng pidato, pas onjhâng orkesan bhâi mayu, Ka'. Akadhi aparèng pangarebbhân dâ' abâ' bulâ, seddheng bulâ pon la nèser. Jhâ' nangès, Bu. Pon. Nèka intermezzo sponsor, mon terrossaghi bahaya nèka. Lanjut. Lah, itu Al-Qur'an. Jadi, Al-Qur'an, Islam, ini kitab sempurna, agama sempurna. Kalau ada orang yang mengatakan Islam bukan agama sempurna, Al-Qur'an bukan kitab yang sempurna, makè la surbanna sè apidato padâ bi' surbanna Batman, jhâ' parcajâ. Paham? Paham? Kalau ada yang menyatakan Al-Qur'an tidak sesuai dengan kondisi zaman, coba saya minta, apa yang tidak dibahas oleh Al-Qur'an? Torè, kalau ada yang menyatakan Qur'an nèka ta' lengkap, Qur'an nèka ta' sesuai kalabân kondisi zaman yang modern, Kalau ada pernyataan seperti itu, bâdâ'â parkara sè bâdâ è alam dhunnya nèka ta' èbahas kalabân Al-Qur'an. Sèttong bâkto, Ka', dân kaulâ toman èonjhâng komunitas. Komunitas sapèda engkal dan komunitas Feroza mobil. Abu, kojâ' sè bingong kaulâ sè nyarè ayatta Feroza bân sapèda engkal. È bun dimma ayatta sapèda motor, ayatta sapèda engkal, ayatta mobil Feroza. Saya berpikir, Al-Quran ini adalah kitab lengkap yang setelah Al-Quran tidak ada kitab lagi. Maka, kalau Al-Quran adalah kitab terakhir, maka semua yang ada di alam dunia harus termaktub dalam Al-Quran. Termasuk sepeda engkal bân mobil. Kalau Quran dan Feroza, Avanza, Fortuner, Pajero, Pijero, Bajero, Bajero. Apa? Iyâ, iyâ. Kalau tidak ada di dalam Al-Quran, maka tentu Quran nèka ta' lengkap. Èngghi napa èngghi? Berarti butuh kitab laèn sè nerrangngaghi Avanza bân Feroza dhâggi'. Namun, kalau tidak lengkap bukan Al-Quran. Bâdâ ayatta Feroza, bâdâ. È kamma kalimatta? "الخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون." Allah aghâbây jhârân, Allah aghâbây himar, Allah aghâbây blo-kodoblo ca'na rèng Jhâbâ. "لتركبوها وزينة." Tojjhuna jhârân, tojjhuna himar, tojjhuna bighal. "لتركبوها," sampèyan ma'lè nompa' ghâbây kendaraan. Sè nomer duwâ', "وزينة," èghâbây perhiasan bur-leburan. Pas ayat nèka ètotop, "ويخلق ما لا تعلمون." "ويخلق." Nah, dhâ' nèka ca'na na'-kana' santrè mè' ngangghuy "يخلق" mè' ta' "خلق". Karna mon "خلق" zamanna madhi, ampon kalèbât, bâlâmbâ' sè marè èghâbây. "يخلق" zamanna mangkèn bân bhâkal, "ويخلق," dan Allah nanti akan menciptakan kendaraan, "ما لا تعلمون," yang kendaraan itu kamu tidak tahu, orang-orang Arab. Apa jâ, yâ Feroza jâ. Lè korang jelas, ghi? Jelas napa ta' jelas ayat nèka? Yâ, mon sampèyan pas nyarè ayat, "الذين يركبون الفيروزة والباجيرو والفورتيونر." Yâ, tadâ'. Mon pas nyarè ayat sè langsung Feroza, Pajero, Fortuner, ta'. Arapa? Karna makè la Allah lambâ' adhâbu Fortuner, bi' sampèyan bisa èobâ nyamana mangkèn. Mangkana Allah langsung secara umum, "ويخلق ما لا تعلمون," dan Allah nanti di akhir zaman akan menciptakan kendaraan yang kamu sekarang tidak tahu. Lambâ' orèng ta' tao jhâ' bâdâ Fortuner, mangkèn alhamdulillah tao. Apana polè sè nyama Pajero, tokang kabbhi. Mè' tokang, polana bâdâ Pajero tatabra' rowa. Èngghi napa èngghi? Sè ta' tao Pajero, pas tokang kabbhi kapan bâdâ Pajero tatabra', èngghi? Terus tentang masalah ilmu alam yang lain, boh, semuanya lengkap. Malah, ilmuwan di luar sana di Amerika banyak masuk Islam gara-gara satu ayat. "بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان." Antara aèng accèn bân aèng tabâr, antara air laut dengan air daja. Arapa mè' aghellâ' sampèyan, Ka'? Antara air laut dengan air daja. Antara air accin. Arapa mè' dâ' iyâ dinna' rè? Ta' kor la ngartè, Ka'. Mangkèn la ghulâ ngangghuy bhâsa Inggris, mon sampèyan ta' paham kan parcoma. Antara air accèn bân aèng tabâr, برزخ لا يبغيان, ada penghalang yang tidak bisa ditembus satu sama lain. Kenapa kok nggak bisa ditembus? Setelah diteliti ilmu pengetahuan modern, aèng accèn nè kapan maso' ka aèng tabâr, aèng accèn hilang unsur pokoknya sehingga menjadi tawar. Begitu juga dengan air tawar ketika masuk ke air asin, H2O-nya hilang, Hilang unsur pokoknya sehingga ikut asin. Mangkana aèng accèn bân aèng tabâr nèka ta' toman acampor, sè accèn pagghun accèn, sè tabâr pagghun tabâr, seakan-akan ada barzakh. Ketika dilihat dari satelit, benar ada garis yang tidak bisa ditembus. Apa Al-Qur'an kok tahu dengan garis yang bisa diteliti oleh satelit, sementara Al-Qur'an diciptakan 1400 tahun yang lalu? Banyak ilmuwan masuk Islam gara-gara ka'dinto. Kèng kaulâ bân sampèyan mangkèn pas ngoca' Al-Qur'an ta' lengkap. Korang ajhâr ta' korang ajhâr mon sè ngoca' ta' lengkap? Korang ajhâr ta' korang ajhâr? Tentang masalah geografi, ada. Sekarang geografi menyatakan bahwa gunung itu adalah paku bumi. Sè èkatèla' kalabân tèngal nèka cèthagghâ, bhâdhânna ka dâlem ghunong nèka. Mangkana mon ghunong nèka èkala' akan terjadi gempa. Apakah tidak dibahas oleh Al-Qur'an? "Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anhara wa subulan la'allakum tahtadun wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq, afala tadzakkarun. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Al-ayah. Allah adhâddhiyâghi bhumè nèka seimbang ghârâ-ghârâ bâdâ ghunong. Mon ghunong èkala' èghâbây sirtu, mon ghunong èkala' èghâbây tèhel, maka bhumè bhâkal bâdâ lèn. Akhèrra pas èomommaghi bi' rèng Sumenep, pengumuman-pengumuman, 2020, bulan Ramadan, tanggal 15, bertepatan hari Jumat, akan terjadi lindu. Akan terjadi dukhon. Ri'-bâri' sè èsèyarraghi ro, Ka'. Kiamat 2020. Tangghâl 15 Ramadan, teppa' arè Jumat, bhâkal bâdâ'â lèndhu. È Bhângkalan, polana koca' bâdâ'â lèndhu, bânnya' sè tako' tèdung è lem roma, tèdung è adâ'eng romana kabbhi tako' bâdâ lèndhu. Ghulâ dâteng pangajiân tèdung è lem roma, alhamdulillah, lèndhu dhibi' bân nè'-binè' sampè' ghi' lagghu. Hahaha, dâ' remma. Iyâ, jhâ' rèng lem Jumat, Ka'. Jhâ' rèng ca'na na'-kana' santrè lem Jumat nèka rèng lakè' apolong bân binèna padâ bi' matè'è rèng kafir pèttong. Mon sakalèyan jâ, Ka'. Mon samalem du kalè, Bu'. 140. Mon samalem tello kalè, 210. Mon ègenna'è pa' kalè. Bânnè karo orèng kafir sè matè makè sè lakè' kalènger. Sapa aghellâ'? Hahaha. Mon sè bâdâ è masjid sè aghellâ' lanjhâng dâ' iyâ ampon noro' kemmèna, Bu'. Hahaha, iko. Pon. Nèka yang pertama. Makanya, saya ingatkan, siapapun yang berceramah ini, kaulâ bân panjhennengngan dhigghâl ta' osa pèrengngaghi. Pèrengngaghi, pèrengngaghi, tapè jhâ' sampè' sabâ' ka akal kaulâ ajunan, ghi. Insyaallah sampèyan onèng kabbhi nèka, pon. Dan sekarang sudah menjadi tanggapan. Dan ini kewajiban kita bersama untuk menyampaikan kepada yang lain bahwa pemahamannya tidak sama dengan pemahaman kita. Beliau juga menyatakan Sayyidatina Fatimah wafat gara-gara èdobrak labâng sehingga èkalèccè'è bi' labâng. Salah satu sahabat waktu itu adalah Sayyidina Umar. Akhirnya ketika Siti Fatimah wafat, ditalqin sama Sayyidina Ali dan disuruh sampaikan kepada Rasulullah bahwa sahabat-sahabat Rasulullah telah murtad. Ini adalah ajaran-ajaran yang ta'assub, fanatik kepada Sayyidina Ali dan keluarga, tapi membenci sahabat yang lain seperti Abu Bakar, Sayyidina Umar, dan Utsman. Pahami, kaulâ bân sampèyan ta' bisa ètarèma cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, kèng mon sahabat bi' kaulâ ajunan èkabâji'in. Paham? Bahkan sabbus sahabah, apèsowan ka para sahabat, ulama ka'dinto bâdâ sè adhâbuwâghi kafir, Bapak Ibu. Mangkana sènga', jhâ' sampè' andi' atè kotor. Pasèra saos sè madâpa', mon ta' padâ bân pemahaman ghuru-ghuru kaulâ ajunan sè bâdâ è bâbâ ka'dinto. Ta' osa toro'. Paham? Mandhâr èpasalamettâ. Amin, Allahumma. Ini yang pertama. Sekte Syiah yang sudah mulai masuk. Yang kedua, Wahabi. Dan juga ajaran yang lain, sè abid'a'aghi molodhân bid'ah, tahlilan ka kobhurân sadhâjâ. Kapan bid'ah, pas maso' naraka. Bi' ghulâ èkabâlâ, torè napa orèng jhâ' pas ka naraka kabbhi, jhâ' sowarghâ lega. Kapan ta' padâ, pas naraka, naraka, pas sowarghâ èkadhibi'na, bi' ghulâ èkabâlâ, makè maso' sowarghâ mon bi'-dhibi'ân ghânggu. Apa èkalakowa, Ka'? Wah, maso' sowarghâ bi'-dhibi'ân, ka bârâ' tadâ' orèng, ka dâjâ tadâ' orèng, ka tèmor tadâ' orèng, po'-capo' kalowar kèya. Tangghi. Èngghi napa èngghi? Lah, Nabbhi Adam lambâ' nèka kan èparèngè bhâreng Siti Hawa ta' kèng polana sengka kadhibi' è sowarghâ. Akhèrra èberri' bhâreng Siti Hawa mènta. Mènta bhâreng èberri' Siti Ha. Oleh karena itu, apakah maulid ini bid'ah? Apakah ziarah kubur dan tahlil itu bid'ah? Saya nyatakan, molodhân nèka bid'ah. Sè kalèro ketika ngoca', "Kullu bid'atin dhalalah," setiap bid'ah nèka sesat. Nèka sè kalèro. Maulid bid'ah, bid'ah. Di zaman Rasulullah gak ada maulid. Cuman, Al-Imam Nawawi fi Syarhi Muslim menyatakan, "Wal bid'atu bid'atani." Bid'ah nèka èbâgi dhâddhi duwâ', bâdâ bid'ah nèka bhâghus, bâdâ bid'ah nèka jhubâ'. Mala bid'ah nèka bâdâ wajib. Ponapa? Abukuwaghi Al-Qur'an itu bid'ah, tapè nèka bid'ah wajib. Kalau Qur'an tidak dibukukan, Qur'an tako' ta' dâpa' ka rèng Sumenep nèka. Mala ketika Zaid bin Sabit membukukan Al-Qur'an, bâdâ duwâ' ayat sè sahabat sè laèn ta' apal, sè apal coma Khuzaimah Al-Ansori. Ayat napa? "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Ila akhiril ayah. Ayat nèka sè apal coma Khuzaimah Al-Ansori. Bayangkan, mon Qur'an ta' èbukuwaghi, tanto ketika Khuzaimah Al-Ansori wafat, ayat nèka èlang, ta' kèra dâpa' dâ' kaulâ ajunan. Bâdâ bid'ah nèka sonnat. Sonnat ko bânnè èkalako Kanjeng Nabi, tapè dianjurkan untuk èkalako. Ponapa? Abângon pondhuk. Dimma bâdâ hadis Kanjeng Nabi bângon pondhuk? Bid'ah. Aghâbây yayasan. Al-Hikam. Bid'ah. Engka ma' bâdâ carètana Kanjeng Nabi ghâbây yayasan. Toman mangkè hadis Kanjeng Nabi bangun MTS, perguruan tinggi adâ'. Nèka bid'ah tapè hasanah, dianjurkan untuk èkalako. Kèng sayang, mangkèn orèng sè ngoca' bid'ah, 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 è pondhuk, è romana padâ andi' pondhuk. Nèka kan senjata makan nyonya nyamana. Kodhuna mon bid'ah parempa' pondhugghâ. Mon pas ngartè'èn kulla bid'atin dhalalah, kulla ama'na kabbhi, makè mobilla juwâl ka bellè onta. Èngghi napa èngghi? Èngghi, juwâl mobilla jhâ' nompa' sepeda, nompa' onta bhâi. Dimma hadissa Kanjeng Nabi amobilan, yâ? HP, ta' osa ngangghuy HP dâ' iyâ bhâi, enga' Panglima Kumbang rowa. Nyaman dengan dâbân ap-sa'ap wâ'-duwâ'ân. Alasan mèsan ta' dâpor sakalè. Bhunten, silahkan pemahaman nga' napa'a saos, sè pentèng jhâ' dhu-meddhu kaulâ bân sampèyan sè amolod nèka lho. Paham ghi? Yâ torè, Ka', Islam nèka ta' kodhu padâ, Ka'. Buk. Pèrengngaghi, Buk. Islam nèka ta' kodhu, rèng aghâma Islam nèka padâ bi' ghârighi' nè. Ghulâ atanya'a tanang, ghârighi' nèka padâ napa ta' padâ? Ta' padâ. Kèng makè ta' padâ jhâ' patang calè, Ka'. Karna bi' Allah èpata' padâ nèka sengaja ma'lè patang parlo, ma'lè patang bhuto. Mon pas kodhu padâ, mèkkèr sampèyan, mon pas lèma' nèka pol-empol kabbhi. Ghâbây apa? Ngakan ta' bânnya' ollèna nasè'. Dâ'-pandâ'ân. Èghibâ alandhu' ngalto' landhu'. Èngghi. Bi' Allah bâdâ sè pandâ', bâdâ sè lanjhâng, bâdâ sè lanjhângan, bâdâ sè seddheng, bâdâ sè palèng pandâ'. Kèng makè ta' padâ ketika kerja sama, neggu' napa sè ta' sekkenna, Ka'? Jhâ' co-koco pol-empol makè dâ'-pandâ', pol-empol makè dâ'-pandâ' nèka tugassa molja. Apa? Mon bâdâ kèyaè sè maju pol-empol, Ka'. Palèng pandâ' kèng mon bâdâ kèyaè nèka sè entar. Jeddhing kemma, Cong? Ka tèmor, Kèyaè. Pas ka lao'. Nèka makè palèng rènjhâng jhâ' bâgi kèyaè. Kemma jeddhing, Kèyaè? Ah, ka tèmor, Kèyaè. Ah, ka lao'. Maju mon ta' ècopot cèthak ka jâ bi' kèyaè, yâ. Kan èngghi. Jhâ' co-koco makè dâ'-pandâ'. Kèyaè rè, Ka'. Allah aghâbây tonjhu' dhudhing untuk neddhu sakanca'an. Tonjhu' sèra nèka? Rèng soghi. Mangkana mon neddhu paraddu rèya. Bâdâ pèssèna. Arè, Bu', rèng soghi rè, Bu', rè. Arèya rèng malarat rè, Ka'. Jhâ' neddhu rè ghâbâji'i rèya. Èngghi. Kèng ta' ollè patang calè, duwâ' nè kodhu kompak. Sè soghi jhâ' co-koco. Mon sè soghi èco-koco, abit masjid sè marèya, Ka'. Èngghi. Sè malarat jhâ' co-koco. Mon sè malarat èco-koco, makè sè soghi ta' kèra dâlem kobhurânna. Sapa sè ngalèya? Co-koco sè malarat, mon ta' sè soghi lotto' è romana mayyidda, yâ. Sapa sè mèkola? Duwâ' nèka kodhu kompak, Ka', kodhu akor. Mon sè soghi bân sè malarat kompak, arampak duwâ', makè roko' kennèng kèpè' nyaman dâ', Ka'. Lha, lakar bi' Allah manossa nèka, bâdâ sè èpasoghi, bâdâ sè ta'. "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriyah." Bi' Allah sengaja manossa ta' èpapadâ, bâdâ soghi, bâdâ seddheng, bâdâ mèskèn. Ma'lè bâdâ patang parlo, ma'lè padâ patang bhuto. Mon soghi kabbhi rèng Songennep matè. Kholil Yasin odi' bi'-dhibi'ân. Mon kabbhi soghi, mellèya bherrâs, Bu', ètotop, Lè', ta' èjhuwâli ka kana dhibi'. Lah, arapa, Bu'? Pèssè bânnya', Lè', èko. Entar ka pom mellè bensin, ta' èjhuwâl, Lè', bensin yang ghuya dhibi'. Arapa, Ka'? Pèssè bânnya'. Matè manossa ènggi. Akhèr ta' èpapadâ ma'lè patang bhuto. Mangkana, tarètan ghulâ è Jakarta nèka ngoca', ghulâ andi' tarètan è Jakarta, nyamana Kaka' Haji Rhoma Irama. Arapa kakè, Bu'? Iyâ, tèngghu jhângghung bhâi ghu ta' la dâ'-padâ', kan. Kaka' ghulâ ngoca' sanèka, "Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan, berputar." Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Ya padâ jhâ' la tarètan, Ka'. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ngaora calathong? Ta' iyâ, Bu'? Mangkana manossa nèka èbâgi. Kèng mangkèn manossa nèka ta' èpangghi sè kemma sè ngaor calathong, sè kemma sè lako kantoran. Arapa? Polana lakè' binè' makè rèng tanè ngolok papi mami. Aro, papi mami. Mami, mami, biar tidak ketahuan orang, mami saya panggil Mima ya. Iya, papi saya panggil Pipa. Bâdâ sè cunganon polè, "Aa, aa, iya, ee." Bânnè ta' ollè ngolok papi, Bu'. Kèng mon ngolok ka papi rèya sajâ enjâ' toron dâri Fortuner, Avanza, dâ' palèng mabâ, Bu'. Sè ètèngtèng ettas ajas, dasi bilu', "Papi, saya perbaiki, papi." Eh, dinna', kakè dâmma, Pi? Arèya, Mi, ngaor calathong è kandhâng. Bâdâ papi ngaor calathong. Kèng pas teppa' ka papi apa jâ? Kakè kemma, Mami? Ara-kora, Pi. Mami ara-kora. Ya bânnè ta' ollè ngolok papi mami. Kèng pala ngolok ka papi mami la jâ' ghi' bâ-obâ. Jâ' mangkèn jit-ngejjit orèng. Mon ghi' abur-lèburân, "Oh my dear. I love you, you love me, you and me love-laban." Akabin lè samènggu, "Papi?" "Iya, Mami." Lè sataon, aobâ. Apa? Abang. Jual pentol. Andi' ana' èttong aobâ polè apa? Mang Kacong. Andi' ana' lèma' pas atokar karè kacong ètto'. Kakè, Cong, ngibâ salebbâr ètto', Cong, lambâ' dânna', Cong, èko. Pala ngolok ka papi mami sampè' kiamat, jâ la papi mami. Sampè' towa ghu'-lagghu' nyaman. "Papi." "Iya, Mami." "Aduh, Mami. Setrum matandi mè' tadâ', Mami." Èjâwâb bi' mamina, "Wah, iyâ, Pi. Orèng jâ mon la towa kerso', Pi." "Kerso' dâ' remma, Mi?" "Iyâ, kerso', kerker ta' maso' jâ, Pi." Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Adâ' sowara ghulâ perrat, Ka'. Tambu sakalè salama bulân Molod. Aslina sowara ghulâ bânnè nga' nèka èngghi. Bân ghulâ biyasa acarama nèka la karè pakajâ. Mangkana makè nèka la para' ta' mettowa, tèngghâl ghulâ ghi' apidato sampè' tadâ'. Dhâggi' ghulâ pala akebbi' ètto' sowarana tadâ' kèng emmèkka matè èngghi. Terrossaghina ghâllu pong ghi' bâdâ ghi. Ghulâ ka pidato man kamma nèka cè' ta' ambu sakalè, Ka', kol 7 sampè' kol 3 malem dhâggi' dâpa' ka compo'. Dâpa' ka roma, ana' ngèdhing ta' mèlo embu'ung ghulâ èngghi. Ghi' lagghu berangkat polè, malem dâ' iyâ polè. Mon pas dâ' iyâ tho' tang ana' sè andi' alè' bilâ, Ka', èngghi. Ghulâ pas karokken emmèk sè è attas tho' sè ètegghu' sè è bâbâ. Emmèk rèya, rè, Ka', rèya. Bu, teppa' karè ngapa dinna' rèya. Pacè' dâ' iyâna. La, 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 ongghu. Adâ' sowarana bhuk tèngghâl terrossaghi dâ' ghâllu sakejjhâ'. Dhâggi' pala cè' tadâ' ghulâ toronna, ngghi? Ngghi, ghulâ mon apidato nèka, mon orèng pidato, biyasana ta' èpakajâ. Ghulâ èpakajâ, bhunten, bânnè kèng aghedhâk èpakajâ, Ka'. Kèng sampèyan ma'lè ta' asarèn. Anu ghulâ pas pidato, "Torè, patako' ka Allah. Ghulâ bân sampèyan matèya." È bâbâ pas nyambit, "Baung." Lha, mangkana bi' ghulâ pakajâ pasanta' nèka bânnè kèng ta' langkong, Kèyaè. Ya, sanèka Bhângkalan nèka bahasa palèng kasar la kèra polè, Ka'. Kèng makè bahasana kasar, orèng ngateng-ghântheng Bhângkalan, ta'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi sè partama, kaulâ bân sampèyan dinyatakan maulid bid'ah. Sadhâjâ kaulâ bân panjhennengngan bânnè kèng ta' tao jhâ' molodhân bid'ah, tapè kaulâ bân sampèyan ka'dinto bisa abhidhâ'aghi kamma bid'ah jhubâ', kamma bid'ah bhâghus. Perbedaan itu tidak harus menjadikan kita berpisah, tapi perbedaan itu menjadikan kita melengkapi satu sama lain. Seperti jari, Allah menciptakan jari ini tidak sama. Maka meskipun tidak sama, ketika satu sama lain kerja sama, maka menjadikan al-ittihadu yujidul quwwah wal quwwatu tudmanun najah. Persatuan itu menimbulkan kekuatan, kalau sudah kuat, maka akan menang. Rèng Madhurâ nèka bâdâ è kamma'a mennang ètto', Ka'. Ta' toman kala rèng Madhurâ nèka. Arapa? Kompak rèng Madhurâ rè. Rèng Madhurâ jhuwâl satè ka Sorbhâjâ, ètokarè bi' rèng Jhâbâ. Rèng Madhurâ laèn makè ta' kennal noro' atokar. Nèka hebat rèng Madhurâ, sèttong atokar, atokar kabbhi, sèttong sossa, sossa kabbhi. Jâ ri'-bâri' rowa, sèttong sakè', sakè' kabbhi dâ' iyâ. Sèttong matè, matè kabbhi. Ya, ontong arè cècèr arè rè. La san-mèsan cècèr sampèyan ta' noro' rombongan mandhâr lanjhângnga omor, Ka'. Èdu'aaghina sampèyan mandhâr ta' tè-matèya. Hahaha, èko. Apa kalakowan dinna' rè sèkowana? Mandhâr ta' tè-matèya, amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini orang kaya, ini orang miskin, ini kiai. Allah menciptakan jari manis. Napa jari manis? Kennengnganna sello'. Jân èsello'è sajân lebur, ya. Sèra nèka? Sè è masjid ro, Ka', ro. Sè aghudhungan, jo. Mangkana mon sampèyan mangkat ka acara, lambat marghâna kassa masang beddhâ', torot. Lakar kennengnganna perhiasan, ro, Ka'. Pong ghi' ngodâ lè pel-pel pèpèna dâ' iyâ. Nèka jhâ' pèpèna tho' bârna lèma', konèng, dongker, bungo, beddheng. Pala tao rèng ta' antem ka bhungkana ajâm, ro. Alis polana sè alis, sè kanan masang satengnga jhâm, sè kacèr sè èpapadâ'â bân sè kanan, po'lot cellang dâgghâ èlang koncong. Pas ghi' ècokor èpakènè' koncong, yâ, Bu', yâ. Arapa mè' ècokor, Bu'? Lè mancèrèt. Bâdâ sè kadhâng bânnè karo cokor koncong, ècokor èpatadâ' sakalè, Ka'. Kapan la tadâ' pas èyallè pakaattasan. Ngallè pondasi. Ta' cocok dhing Pangèran. Ca' ghellâ' kakè rè, Bu'. Pas èpacelleng bân po'lot cella'. Kapan la celleng èghibâ ka acara mantan, èteppanè pello pas aghili arabiri ka bâbâ, dhè. Pala tao ap-saap kasèyangan rowa. Pas èpasangè ngèdirep potè è bâbâna alès. Apa nyamana rowa, Bu'? Sidhu, iyâ ngèdirep dinang rè, Ka', potè lebur pana kèdep pala tao nang-konang rowa. Pas ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan sèdhek-lènthèk dâ' èro. Bhunten, bânnè kèng masalah ngangghuy bulu kèjhâ' nèka ta' ollè bânnè masalah sè ka'dinto. Kèng mon ngangghuy pateppa' kennengnganna, Bu'. Amantanan, pasang bulu kèjhâ'. Jâ' arapa? Èfotowa bân èjhâllinga orèng bânnya'. Kèng mon karo entar ka pasar, jâ' angghuy, Bu'. Sapora, ghulâ mon ro'-bong-embong pas nemmo rèng binè' ngangghuy bulu kèjhâ' thèk-lènthèk, kapana kèdep ghulâ enga' ka sapè limusin. Molè ka bengkona kaloppaè ta' èdhâbu', èghibâ atana' èteppanè kokossa LPG, pas adhâng-kondhâng kabbhi ka bâbâ, dhè. Èghibâ sapowan pas tal-talan ghântung sèttong. Buk. Marè bâlâ'na, Buk, pong tempona apolong, kèdingngaghi rè, Buk. Ghulâ sèdhing ngabâlâ nèka man-kamman. Mon terro raddhinna sampèyan bânnè beddhâ', duwâ' parkara kalako sampèyan raddhin, Buk. Ngghi. Sè partama napa? Daimul wudu. Napa, Buk? Daimul. Napa daimul wudu nèka? Pegghâ' audhu, bhâtal audhu, pegghâ' audhu, bhâtal audhu. Nèka, Buk. Nèka nyamana daimul wudu. Bânnè pas aobâ raddhin kapan audhu, bânnè. Kèng sè ngabâs pas senneng mon orèng ahli audhu, jâ, Buk. Sabiyasa orèngnga, kèng mon ahli audhu sè ngabâs ro atèna pas lebur, bâdâ asarra wudu nèka, Buk. Kholil Yasin ghu patè ghântheng aslina, Buk. Kèng èabâsaghi jân abit mè' jân kalem, dâ' iyâ, Ka'. Ta' iyâ, Buk? Ajiyâ ngoca' èngghi, jâ, Ka'. Pas sampèyan ta' parcajâ ghi' na. Sapa? Hahaha, iku. Dhâddhi bânnè beddhâ', sampèyan sajân abeddhâ', Buk, jân ta' kèra audhu. Acara dhuhur, sampèyan abeddhâ' kol 11, pas acara mantan marè kol 3, haram makè dhuhurra ta' kèra abhâjâng. Arapa? Sè audhu'â èman. Ongghuwân èman tangghung, apana polè beddhâ' èghibâ audhu, alèpennan, Ka', polana tebbel lèpenna, lipstikka polana tebbel, kancana akandhâ sè nyambit ta' akèkep. Tako' ngalto' bibirra jâ. Dâ' dimma, Buk? Dâ' adâ'. Dâ' kon sapa? Dâ' kon tang sokoko. Èberri'i jhâjhân donat, èkobbhi' èpakènè' sè èompa' angangay para ajâ dâ' iyâ. Tako' tagir sèng ka lipstik jâ. Udhu, Buk, daimul. Daimul. Nèka, Buk, èkasaè. Sè nomer duwâ', mon terro raddhinna, Buk, nyarè kanca sè jhubâ'ân. Ah, nèka raddhin sampèyan. Yâ, makè sampèyan raddhin, mon kancana jhung raddhinna nèlang. Ta' èngghi, Ka'? Ghulâ nèka sè pandâ' mon afoto bân Jokowi. Kèng mon afoto bân Kiai Ma'ruf Amin, ghulâ seddheng, Ka'. Dhâddhi orèng nèka tergantung pembandingnga. Sapa mon nyèpètè' kènè' ngèdâ' jâ? Paham? Jelas? Pramèla ka'dinto, Buk. Wudu biyasa'aghi, insyaallah saè. Pon, nèka paraban. Sè terakhir sè palèng kènè', Allah aghâbây kelingking. Nè'-kènè', tapè mantep rèka. Makè nè'-kènè', jhâ' co-koco. Maèn sut-essudân lambâ' ro makè pol-empol kala mon tapè nè'-dhing-ghedhing. Èngghi napa èngghi? Jhâ' co-koco makè nè'-kènè' rèya. Arè makè nè'-kènè', èlong mon ghâtel sè mangkat ka adâ' rèya. Arè makè ampon tar ka kèyaè jhâ' bâghi ka èlong, ghurbâng èlongnga, Ka'. Ada fungsi dan tugas masing-masing, ghi. Boleh tidak sama, tapi jangan mengganggu orang yang tidak sama dengan kita. Biarkan perbedaan itu tetap berjalan sebagaimana mestinya untuk melengkapi kehidupan. Ta' usah has-bahasan sowarghâ bân naraka selama rukun Islam padâ syahadat, pasa, sholat, zakat, haji. Kor bhungkana nèka padâ, ta' usah bahas naraka, ta' usah. Jhâ' sowarghâ padâ kèng ngamponga padâ ta' noro' andi', ngghi. Padâ ta' ètemmo, kèng mon la kadhi kompak kadhi nèka dhân ghulâ yakin, haqqul yakin sadhâjâ bhâkal maso' sowarghâ. Amin. Sadhâjâ nèka bhâkal salamet. Amin. Allahumma. Mangkana sènga', apapun kata orang, jangan sampai membiarkan maulid ini hilang dari kebiasaan kaulâ ajunan, karena ka'dinto sè bhâkal èarbi' kaulâ ajunan dhâddhi lan-jhâlân salamet sampè' ka sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Meskipun dengan bahasa yang tidak tertata rapi, sè penting sè duwâ' sè èpadâpa' nèka mandhâr dhâddhi èpaènga' dâ' kaulâ ajunan. Sowara dhân ghulâ cè' tadâ' ngampon, Ka'. Ta' bisa èpaksa'aghi polè. Buk, ta' langkong sapora'aghi, Buk, ghi. Mandhâr bi' Allah èpalanjhângnga omor, Buk. Mandhâr bi' Allah tapangghi polè neng kasempatan sè laèn. Dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah. Sènga', makè la ngako cinta ka Kanjeng Nabi, kèng mon bâji' ka sahabat, nèka bânnè kalompo' kaulâ bân ajunan. Paham? Bân pasèra sè abid'ahaghi kalakowan-kalakowan kadhi ka'dinto bân ta' èpèsa bâdâ bid'ah hasanah bân bid'ah dhalalah, berarti jhughân bânnè kalompo' kaulâ ajunan. Kaulâ panjhennengngan ta' osa ajhubâ'aghi orèng laèn, tapè mon orèng laèn ajhubâ'aghi kaulâ ajunan, kaulâ bân panjhennengngan wajib tola' bân ta' osa ètoro'. Jelas, èngghi? Paham napa èngghi? Mandhâr padâ salamet, amin, Allahumma amin. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran asli fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala, asli ombor dâri kaèndhângan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ dhibi'. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata saya yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Burung beo', burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.